Ismail na kita, smile always. Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Lakaw Maghiras sa Taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang hapon po sa gabos sa mga parantabay. Welcome po digdi sa panibagong edisyon kang programang Lakaw Maghiras taon ning Hubileo. Asin kami po ibahanin do sagkod alas 3 ning pagkahapon. Kaibahan si Monsignor Crispin Bernarte. Maugmang hapon, Mons Chris. Maugmang hapon man sa imo, Jen. Maugmang hapon sa gabos niya itong taga-subaybay. Opo. Sabi nga ni ini po ang panahon para mag-re-establish kita kang sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos, and kang nakaaging episode na dangog ko kay Mons Chris, ito pong pinagtukar niya manggirari sa may kinaaraman po sa mga agyat sa Hubileo. Asin dakulon ki mga kumbaga lalo na naman su pagpatawad sa utang po, di ba Mons Chris? May mga nagsasabi, and saro pa duman sa narumduman ko, so pakikipag ako magpagtalingkas sa gabos na uripot, as in of course ang pagsunod sa kabilugan kang plano ng Diyos. Pero ngunya na pagkahapon aaramon ta kung ang Hubileo minalaban sa mga anong bagay, as in ang Hubileo sa inba ini pangapudan, Mons Chris. Kaya naman pwedeng mag-apod po, mag-text sa 0938-891-5475, and live man po kita ngunyan sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. I-share po ang sa tuyang Facebook live ngunyan na hapon para sabi nga ni magayunan po, Mons Chris, diba, kapag nahihiling ta na nagpapartisipar sa tuyang mga parahinan nyog, as in sa tuyang mga viewers. Radikal na maray, partner Jen, asin mga naghihinanyog an mga hinahagad sa tuya kaining taon kan Hubileo. Asin magayon na sa tuyang sabuton kung ano ang kabilugan kaini, kung ano ang konteksto tangani na maging makahulugan sa tuyang buhay. Arwa kang nakaagitang tema, may mga negative reaction itong pagpatawad sa utang. So yes. para sa tuya bako normal iyan. Alagad iyan ang pagbuot kan Hubileo kang panahon, iyan ang katukdo ang kang pagtubod. Ang katukdo ang kang pagtubod kadakla na beses salungat sa katukdoan kan sa tuyang presenting pagkabuhay sa kinaban. Sabi nga ni baga sa tuya ni San Pablo, we are fools for Christ's sake. Mga kapay kita dahil kang pagtubod sa kay Kristong kagurangnan, dahil tan sa iyang katukdoan talagang salungat sa sukol kang kinaban. Yes. Kaya ako unta iyan na iyan ang kahagadan sa tuya, alagad igwa iyang kahulugan man para sa presente niya tong kamugtakan. Opo. Mons Chris, ko lang kasi kang last week nung nag-program ka, then wala po baga ako, di ko na ipaabot sa imo, so hapot ka itong sarong listener ta na kung day man ba duman parang di ba kapag nag-utang da kita, nag-promise kita na mabayad, pero di ba ang challenge sa tuya is patawadon ang gabos na utang, day daw po duman mabibreak so promise o promisa mo sa sarong tao. Dahil bako man ining inutang kasuod o kaya ngunyan nga taon kan Hubileo mangutang ako tapapatawadon man sa nabako, igwa kitang maating kaisipan kung naarukanan sa tuyang gigibuhon. Ayun. Ini mga tinauna ining utang years na naghihinguha ang tao na mabayad niya pero dai pa nakakabayad. Astang uminabot ki 50 taon or 25 taon, kaya pag-abot kan Hubileo, patawado na sana. Naghihinguha so tao, alagad, dai pa nakakabayad. Ayun. Bako Okay. Dai mabayad.
kundi dai pa nakakabayan. Ayun, so malinaw po. So, once kunya na pagkahapon na sa tuyang tema, ano po ining saan ba minalaban ang hubileo? Yeah. Bago kutawaning kasimbagan, ining mga linalabanan kan hubileo, gusto kong balikan itong tulong punto na tinatawang kiduon kang hubileo. Asin kung ano ang kahulugan ka inisa sa tuyang presenteng panahon. Nagkataon ng God partner na kasubago pa sa na may grupo akong pinag-address. Okay Mga po. estudyante na gikan sa Sorsogon, mga graduating college students. Na ang sabi ko, very contemporary ang meaning kaini ngunya ng ngunya. So ano ang mga tulong bagay na itong tinatawang kiduon kan hubileo? Enot itong pagpahingalui kan daga. Iyo. So sa taong kan hubileo, dahil na-approbit saran na arado na naman, tanuman na naman, kundi ipipahingaluan ang daga. So sabi ko sa inda, bilang mga estudyante, dahil man sindang mga daga, dahil man sindaki mga kung anong mga agricultural properties. Alagad niya ako, ang konteksto digdi, ang pagpahingalo kan mga bagay-bagay na material na minaokupar kan sa tuyang panahon. Tamang-tama, nagapot ako sa inda, ano niya ako ang very common na bagay na minako kan sa indong oras. Ara mo ang sabi sa kuya, Anong simbag mo? cellphone. Ayun. Cellphone iyan ang contemporary understanding kan pahingaluan. Pahingaluan ta ining mga gadgets na ini napaghuna ta na kung naa-approve saran ta napapakarayan sa tong buhay. Alagad kadakol na beses na minaraot sa tuya ining overuse kang cellphone, overuse kang computer, etc. etc. Kaya iyan susimbag ko sa inyo. And I quoted itong sarong CEO kan Apple Industries. Okay. Si Eric Schmidt. Mga 5 years ago, inimbitaran siya na maging guest speaker sa graduation sa Boston University. As in, simply hunso sa iyang address duman sa mga young graduates. Na ini nga yun ang kagsadiri, yun na ini ang paragibo kang mga computers, gabos na software. Ang sabi niya duman sa mga graduates na anapan tangay kipanahon arual daw na pahingaluan ang mga gadgets na itangan imagi kitang normal. Okay? Iyo po. So kagsadiri na iyang kan industry Yun ang nagsabi. Pagpahingaluan. Kaya yan ang pagsabot kaining pagpahingalo o pagpahingalo ikan daga sa panahon kan hubileo. Taday man kitang mga daga. Ako day man ako kidagang papahingaluan. So, yung manangat po Mons. Ay agree duman kundi may Mons. mga concerts. Ay agree duman sa mga nakaulay mo pong estudyante. Kasi ako nga ni po Mons, maski kunya baga na working na pag after work, maski oras na ning pahingalo, ikaon man giraray ang oras ko ning kaka-cellphone. Hanggang sa nag-abot sa punto na, ay, wala na akong pahingalo kasi, ayun, naubos sa oras mo kang kaka-scroll, kakahiling kang manlain-lain dyan. So, dakulaon man kaya tama po ito man sa mga estudyante. Dakulaon talaga ang iko at talagang oras. As in, ang cellphone nga, di ba, Mons, minairinit. Nasobrahan sa gamit. Partner na sinda mismo nagsabi Opo. na pighapot ko na sinda mismo suhali sa inda. Kaya sasabi ko may kahulugan palan ang hubileyong ini kung papararumon ang mensahe sa konteksto kan sa tuyang panahon. Ikadua, itong writing off kan mga utang, ito nga ning naging huyang kan very hot issue para sa tuya tamay mga mga naghahabo na pwede naman ang konteksto kaan na pwedeng ngunya nag-celebrar kita kan taon kan hubileo dai man kitang napautang in the first place dai man kitang ipapautang duman sa mga average people dai man ipapautang pero ano ang gustong sabihon kaini na sa tuya na ibalik sa pagsadiri kang iba na pinagprenda sa tuya halimbawa
So, kita na daimang kipautang, kita na daimang pigpapatubuan on ano ang gustong sabihong ka ini kan ikaduhang puntong ini kan kan hubileyo na sa tuya na patawadon an anuman na kaulangan, an anuman na diferensya na naginibuning kapwa sa satuya. So this is the spirit of forgiveness. So bako sana pagpatawad kang utang, pagpatawad ka itong luminibak sa to, pagpatawad ka itong nagpakaraot sa to, pagpatawad ka itong nagsupon sa to, gabos iyan. Pagpatawad ka itong nakiiwal sa to, iyan ang teksto ka ikaduhang ining okay. Pangapulan kang hubileyo. An ikatulo, itong pagtalingkas sa mga uripon, sa mga slaves. Dahil makita ki uripon. Kung minsan kita nga ni yaon na sobranang sobranang kayod kang gabos na dahil kitang katabang. So, paano man ngayon magkaigwa kikahulugan? Sabi ko naman sa mga estudyante, gulpiyong kitang dapat italingkas sa satuyang sadiri. Ano ang sa imong kinasisibutan ngunyan? Ano ang pinakahalaga sa buhay mo ngunyan? So sabi ko, kung kwarta, dapat may talingkas kita sa kwarta. Tadai man mabibilog ang satuyang buhay dahil sa makwartahon kita. Linga iyan sa mga makwartahon mo niyan. Iyo ang ralaban kang yaon daing tapos ang ralaban sa kongreso puro pirak ang piralabanan. Kaya nag-iriwal na. Yan, iriwal na dahil man kita pwedeng i-impeach, dahil man kitang posisyon o Pero itong kuakan sa imong mga preferensya sa buhay na para sa iyo ang importante na bako man talagang esensyal sa pagkabuhay. Kaya ngunyan mamidbidan tayan asin italingkas ta diyan ang satuyang sadiri. Makonektar ini sa tema tangon yan. So sabi ko naman sa mga estudyante, to conclude, ang sabi ko sa inda, o kamo baga mga estudyante, niya ko ang mga basic, four essential things sa buhay nin sarong tawo susog sa siyensya according to science. Sinda mismo nag-identify. Sabi ninda, tubig. Ayun. Sabi ninda, paros. Sabi ninda, liwanag. And then, ang ika-apat? Pagkakan. Kunyan, tama. Perfecto. Kaya, kunyan, sabi ko duman sa mga estudyante, ilingunta, ang sabi sa tuya ni San Juan, si Jesus, iyo ang tubig na daay nahuhubas. Iyo ang tubig na buhay. Kaya si Jesus ang tuyang akuon. Si Jesus, iyo ang naghango sa tuya ning buhay. So, iyo pala ang paros, ang duros. Si Jesus, ang liwanag kang buhay, liwanag kang kinaban. Asin si Jesus, ang pagkaon para sa buhay na daing kasagkoran. Iyo ang Eucharistia. Ang si Isay man minakakan sako, minainom kan sa kuyang dugo, magkakaigwa ning buhay na daing kasagkoran. Kaya, iyo palan ini ang dapat niya tong tawan ning doon. Na minsan anong paghinguha ta, minsan anong exerta ning manlain-lain na mga estilo o kaya mga paagi kung minasiblag kita sa mahal na Diyos, dahil kita ning nahahaman. Kaya dahil kita magsarig sa anuman na bagay na material, digdi sa daga, digdi sa ibabaw ning kinaban, kundi kay Jesus na yung nag-identify sa tuya na siya ang dalan, ang katotohanan, asin ang buhay. So diyan ako nag-conclude. Asin magayunon ining connection digdi. Dahil ta an hubileyo minalaban sa nagkapirang bagay na minaisklabo sa tuya sa tuyang pagkabuhay. Minaparuro kan sa tuyang buhay. An enot na kinakalaban kan hubileyo itong mga tao na sobrang ambisyon sa buhay, sobrang kaganidan, na gusto sa dirihan ang gabos. Kaya kung igwa na kinangyayaring siring kaini, nagtitios ang banwaan. Nangyayari ang sa tuya ngunyan. Na
kadakol na Pinoy ang sobrang yaman. Digdi mismo sa tuyang lugar, sa tuyang probinsya. Sobra na ang yaman. Okay? Ano ang nangyayari? Nagtitios ang banwaan. Pagpapirila ang mga Pilipino, ang mga mga siyudadano, tanganing maghagad ning tabang sa sainda. So, bako iyan ang tama. Bako iyan ang kutukdo ni Jesus na kagurangnan. So very radical baga ang agyat kan ebanghelyo. Na sa tuyang labanan ang siring na estruktura na sobra ng pagsadiri, sobra ng kayamanan nin sarong tawo, kaya ngunya nagtitios ang banwaan. Nata banwaan dahil ang kadaklan yaon sa kadukaan nagtitios, nagiging makilimos dahil kayamanan na kinokontrolan kaining limitadong tao o mga makapangyarihan. Kaya iyan ang kinakalaban kan hubileo. Kaya ngani pag-abot kan taon kan hubileo, i-release sa mga esklabo, sa mga slaves, sa mga oripon, papatawadon sa mga may utang, hingaluan ang daga. Tangani ang mga tawong ining sobraan yaman, makahiras sa saitang kapwa. Asin siring man, na magparapayaman na nakakaraot sa bilog na banwaan. Magayunon ang challenge. Magayunon ang agyat kan hubileo digdi sa mga tawong ini. Taang gusto kan hubileo, mabuhay kitang pantay-pantay. So, we are all sisters and brothers. Magturugan kita, pantay-pantay kita, iguales, alagad sa ambisyon ning iba, sa kaganida ning iba, sa kaunasan ning iba. Yaon ang resulta, kadakol na nagtitios, kung kadakol na nagtitios, ini nagiging mga makilimos digdi sa mga tao na gusto sinda pagsambahon. Kaya nagpipirila sa saindang atubangan sumayaman mananao ning kwarta. May ayuda. Na dapat kiniras na iyan. Dahil na maalak na may eleksyon pa. Yes. Dahil na maalak na igwapan okasyon, obligasyon na kayamanan na pinupugulan ninda ihiras itabang dahil tadaimang kinasasadirihan ang tao digdi sa ibabaw ning kinaban. Ang gabos pagsadiri ning mahal na Diyos, ang tao katiwala sana, ang tao para pamahala sana kang gabos na kayamanan kan mahal na Diyos na yung kaglalang kang gabos. Iyan ang radikal na punto na kinakalaban kan hubileo. Ang sobrang ambisyon. Minasimbag ba ni Duman sa challenge na kamautan kang mahal na Diyos na kumbaga gabos makinabang sa kayamanan, as in dai mag-abot sa punto na sisay man na mga nagtitios, yung mga dukha baga matawan na ning pantay na kumbaga pagtrato bako sa na po sa mga kayamanan kundi maski sa mga materialis na bagay. Tama. Exactly iyon ang plano ng Diyos sa tuya, sa katauhan. Kaya ngani kadugtong ka ini na kinakalaban kang kang hubileo ano man na forma kan monopoliya. Ayun. In digdi sa ibabaw ning kinaban. Halimbawa ngaya na saro na sana ang tindahan digdi sa sa bilog na probinsya. Okay. Okay, tumana kita gabos mabarakal. So, bako yan na tama. Bako yan ang plano ning mahal na Diyos. Bako yan na maka-Diyos. Dahil tamonopoliya ini. Pag-control kang anuman na karahayan, anuman na balaog sa iya sana. Asin ang gabos, nagiging slave. Kita ang ngunyan ang slave. Nagiging esklabo dahilan kan monopoliya kaining mga makapangyarihan. So, mga mayaman man sana kaini ang nakakagibo. Asin itong mayaman na sige pa ang payaman, nasusobrahan kiyaman. Kaya nakukontrola ninda ang gabos. Sa inda na sa ang gabos. So, sa inda ang gabos na negosyo, yaon sa inda ang transportasyon, yaon sa inda ang department store, yaon sa inda ang pabrika. Yaon ang gabos. Dahil nasuladawan kan sa tuyang pagkapantay-pantay.
bako na kitang iguales. Kaya ang gabos na ini linalabanan kan taon kan jubileo. Kaya kung sa tuyang isipon, ang jubileo is a year of purification. So, ang taon kan jubileo panlinig tangani na lugod pa man kita gabos mamuhay susog sa plano ning mahal na Diyos na daining naaapi, daining nag-aagrangay. So, ining ngunyan ang realidad kan sa tuyang buhay. Kaya very timely na igwa kitang jubileo ngunyan. Nalugod pa man sa tuyang sabuton, tanganing sa tuyang simbagan. Na itong mga sobrang pagsadiri, ninda maako ninda nasinda nagigimo ning injustisya to sa indang kapwa. Yes. Na itong mga yao nagkakapot ning palain-lain na monopoliya, maako ninda nagulpi sindang naliligis na tao, gulpi sindang naaapi. Kaya kinalabanan kan jubileo, maako talugod ining agyat kan jubileo, nasabi ko nga ni iyo an mahalinig kan sa tuyang buhay sa ngunya na panahon. It is a year of purification. It is a year of grace. Iyo inan intervention kan mahal na Diyos, tangani na maging magayon ang lakaw kan sa tuyang panahon. Takon daita na ini tawaning kasimbagan, mas lalo nang maraot ang dalagan kan sa tong buhay. So garo bagay ining check up. Opo. Kung sa salud, papa-check up kita sa doktor nga ning maaraman ta kung anong diferensya. Dahil na maghalat na magngana pa ini. Dahil na maghalat na maparalisar kita dahil kan sa tong namamatian. Ikinukonsultata na. Ano daan marhay ka ini? Nasa kong namamatian ngunyan. Asin so doktor, ma-advise sa tuya, ma-resita, kaipuhan mo ini. Harap ka iyan ang konteksto kan jubileo. Ayun. Tinatawang kita ning oportunidad tangani maariglar itong dapat ariglaron sa masunod na taon, nagpuuna naman kita ning panibagong buhay na kinupurihiran kung ano itong inagihantang mga karatan, kung ano itong mga diferensya na sa tuyang dapat tawaning kasimbagan. Mons Chris, sa hiling mo po sa panahon ngunya na itong mga ipigdao mo pong ehemplo ning formal ning monopoliya sa taon po ning jubilee, ngunyan pong jubilee year, sa hiling mo po Mons Chris, may posibilidad na kung talagang seryosohon tayo ini po magkaigo po ning pagbabago, as in baad lamang sa mga mayaman na sobrang nagpapayaman, baad lamang ma-realize na ay bako sala po ini. Nakakasiguro ako dahil tayo na ang plano ning mahal na Diyos. Ang tao dahil masubraan dunong sa mahal na Diyos. Daing tao minsan genius na mas halangkaw pa ang kaisipan sa mahal na Diyos. Ini ang plano ng mahal na Diyos para sa ikakarahay niya to ni Gapos. Kung sa tuya ining masimbagan na nakulao na agyat, nakakasikot ako na magayunon ang mangyayari sa satuyang buhay. O itong mga mga mayayaman diyan, mga aramtaan bako ining chismis aramta yan, may mga kita may mga pinupugulan na ebidensya, may mga facts. So mga mayamanon nagulpihon na utang sa gobyerno. Opo. Sila lugod sa mga mayamanon, gulpihan ang utang sa gobyerno. Hindi ako nagsabing gulpihan hinakba sa gobyerno. Nasa sa ito na iyan. Bato-bato sa Okay. Pero kadakol na utang sa gobyerno. Okay. So dukhang tao daining utang. Alagad sa mga mayamanon, may pambayad, iyong kadakol na mga utang. Nangyayari yan sa satuyang istruktura. Okay? So, dapat ma-address. Tangani na magkaigwaning tunay na kahulugan ang jubileo sa to. Kaya I repeat, ang plano ng mahal na Diyos ay masasapawan sa karahayan kang anuman na kadunungan ng tao. Kaya gabos kita inaapudan na sundon, simbagan ang planong iyan dahil taini man saan mapaugmakan sa tuyang buhay ngunyan. Yes. Okay po, Mons Chris, igwa pa kita ni may igwa pang nagkapira manunungod po dyan sa paglaban or mga piglalabanan kining jubileo, pero mahanap buhay po muna kita. Pero Mons Chris, batiunta mo na siguro po si sister mo po ini, si Ma'am Inds Bernarte, nakatutok po siya.
Okay, hello sister. Thank you. Ayun, thank you po for watching. As in, sa iba pa po sa mga nakatutok, mahanap buhay po muna kami ni Mons Chris. As in, sa indong mga reaksyon, babasahon mi po sa muyang pagbabalik. Oras, alas 2:30. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Noon hanggang ngayon. Lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Mag-ugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahalan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Okay, balik na po kita digdi sa tuyang programang Lakaw Maghiras asina sa ikaduwang kabtang na kita. Batiun ta po muna once ang sa tuyang mga parantabay. Si Madam Hana Amor and Marie Fisharon, Norma Herrera and si Raymond Obanya. Hello man kay Ma'am Gina Balaguer Balderrama and si Carla De Jesus Carlito. Si ring man si Madam Mary Ann Bermundo. Kamusta kada po Mons Chris. Si ring man si Jay Velasco and si Mark J. Sanchez, asin si Madam, si Sir Dennis Mirafuentes. Hello po Sir Dennis. Si ringman sa iba pa si Father Noman Naser po Mons Chris.
kusugod daang sa iyang transistor radio sa Our Lady of Fatima. Thank you so much Thank po. you very much, Father Norman. Oo. Salamat sa inyo ka, boss, na yaon sa dayaday na pag hinanyo. Si Father Dave Manda po, nakatutok man, minatext pa Father lang. Dave, ever faithful. Good Wow. afternoon, Father Dave. Thank you so much po, Father Dave. Naduwahan na pala si Father Jerry Lagata. Si Father Jerry po kay Amon Gris. Pero niya daabit-bit so transistor radio niya, pag malakaw magiras niya, bit-bit niya manggiraray, maski may meeting siya. Thank you so much po. Thank you very much, Father Jerry. Okay, so digding mo na kay Tamon sa satuyang reaction. Okay, sabi digdi, Ma'am Jen, may idadagdag po sana ako sa inyo ni Mons Chris. Nabasa ko po kasi sa mga article regarding Jubilee na despite of our struggles and frustrations, we will always hold on to the belief that God has mercy, God will take care. Salamat po. Totoo iyan. Kaya nga ni ang hubileyong ini partikularmente ginaranan ni Papa Francisco na hubileyo ning paglaong. Na sa tao kaining mga nangyayaring ini, sa tao kan mga kadipisilan, sa tao kan mga kasakitan na inaagihan niya to, dahil kita mawa raning paglaom. Tamalalabawan ini gabos. So sabi nga ni, hapot mo nga ni kasubago partner na magayunot talagang nasa konteksto ang kan hubileyo na kung gibuhon ta ini kung talagang mangyayari itong ideal na kamugtakan, definitely dahil tayo ang plano ning mahal na Diyos. Kaya dahil kita mawa raning paglaom, dahil kita madaog kaining mga pagpadisganar, pagpatakot o kaya kung ano pa man na daing datang kaisipan. Dahil ta ang plano ning mahal na Diyos perming mas marhay, perming mangingibabaw, perming matauning karahayan sa tuyang buhay. Wow, the best. Sabi po ni 554, paano po yung pamilya na nag-iriwal o nag-iriwal na dahil sa nasadaga o mga pagsadiri? Paano kaya sinda malilinawan da po, Mons Chris? So, kung simbagan ining mga agyat kan hubileyo, malilinawan sinda. Magayunon, iyan ang kwan, iyan ang ikatulong punto baga kay itong mga linahalabanan kang kan hubileyo. Sa tuya ng pinaghirasan itong nainot na 2 punto, ang ikatulo iyo ini, anuman na bagay, anuman na struktura, anuman na paagi na minaraot kan pamilya, tinatawan ning tamang paghiling asing kasimbagan kan hubileyo. Ta dapat ang pamilya dapat mamantiner ang pagkaburunyog dahil ta iniladawan kang presensya ning mahal na Diyos. Tandaan niya to mga tugang na minsan sa satuyang presenting pagkabuhay, ang pamilya iyo ang inaapod na pinakaenot na simbahan. So iyo ang pinakaenot na simbahan sa ibabaw ning daga. Kundi ang pamilya dai man kang parokya. Ang parokya baga katiripunan kan manlailay na pamilya na nagrurukyaw kang pagtubod. Kaya ang pinakaenot na simbahan inaapod ng domestic church, the church of the home, iyo ang pamilya. Kaya ano man na struktura, ano man na aksyon, ano man na programa na minalaban sa pamilya, iyo ang kinakalaban kan hubileyo. Ta dapat ang pamilya dapat na mamantiner na burunyog. Ta iyo ini an enot na ladawan kang komunyon ning mahal na Diyos. Yes po. Kung isipon niya to mga tugang, iyo ini ang dakulaon na agyat sa tuya sa panahon kan hubileyo. Nata halos ang gabos na mga pagbago, gabos na mga programang moderno, gabos na mga estratehiya intirong kalaban ang pamilya. Kung minsan pinapasipara ta sa na iyan, garo daita tinatawan ning halaga. Alagad, alimbawa ining mga modern technologies, computer, cellphone, mga malaylay na gadgets, even itong mga softwares, okay, gabos na mga social media platforms. Kung sa tuyang pabiluhon sana ang nararaot ang pamilya. Una ang sarong ehemplo ha. Okay.
dati ang pamilya kaugmahan ta nagkakaroon kitang sarabay. Opo. Gayunon iyon sa tuyang ligasiya lalo na kan sa tuyang kultura. Ako halimbawa duminakula sa pamilya na di kami nagkakaroon na bakong sarabay. Ang magurang pismo ang nagtataram na kung may kulang pahain si Juan, hain si Marino, hain si Nate, etc. Haranapon. And then pagtiripo na makarakan. Ang magayuno na ining retrato, halos dahil mo na mahilingon yan. Nata, nagkauna sa diri so ama, nagkauna sa diri so ina, nagkauna sa diri so aki. Ang makamurumundo, na dahil na nga ni nagkakaon sa lamisa, na nagkakaon so aki o si isa ipaman sa atubangan kang telebisyon o kaya kaatubangan kang computer. Kaya ilingon mo. So, unconsciously, ining mga modernong gamit na paghuna ta mga best na mga nangyari sa tuyang pagkabuhay ngunyan, padiit-diit na nagraraot kan sa tuyang pamilya. Kaya ngunyan, ang agyat sa tuya kan simbahan, agyat sa tuya kang pagtubod is the ethical use, ang tamang paggamit kan mga gadgets na ini. Magayuno na yaong kita nabubuhay in a computerized world. Alagad, sabi ko nga ni Ikasubago, itong paggamit kayan, dahil dapat makaraot kandalagan kan sa tuyang buhay. Alagad, kung yaong ka na sa nakatutok, dahil nakipamilya na isipon. Lingaw na po, Mons Chris, no? Lingaw na. So, lingaw na kang ama sa iyang katungdan, lingaw na kan ina sa iyang katungdan, lingaw na kan mga aki sa indang katungdan. Ngunyan matarong kita, bising ay ako. Ano daw ang pinagkabisihan ta? Entero man sa ng mga selfish creation ta itong pagkabisi. Actualmente iba ko man. Dahil ta nagbabad kita dyan. Kaya inian nakakaraot sa pamilya. Dapat igwa ning panahon para sa paggamit kaiyan. Na-mentionar ko na bagayan si Eric Schmidt na CEO kan Apple Industries. Na siya mismo ang nagsabi duman sa mga estudyante, mga graduates na sa iyang pinagtawan kan graduation address na sa lambang aldaw magkaigwaning oras na magbulag man sa mga gadgets na ini kung gusto tang maging normal ang sa tuyang buhay. Kaya imagine mga tugang, so kagsadiri na, so para gimuna ini, iyo ang nag-a-advise sa tuya na mga kliyente na butasan taman ning nagkapirang oras, tawaning panahon ang pamilya, tawaning panahon ang pagtubod, ang relasyon sa mahal na Diyos, siring man sa relasyon sa kapwa. Dahil taday man masisimbagan kang modern gadgets ang gabos na pangangaipo sa tuyang buhay. Minsan iyan inaapuntang AI, artificial intelligence, dahil man nakasimbag iyan kang gabos. Ako mismo, do parang napapadali. Do parang na mga saralang simbag. Yes, iyo po, Mons Chris. Do parang napapadali mo so buhay mo may instant na simbag, may instant na pwedeng itaw sa imo. Pero may negatibong epekto man po girare, Mons Chris. Yan. So, makamuro mundo dahil ang pamilya ang nagtitios, ang pamilya ang nagsasakripisyo. Halimbawa, may nadanghug akong komentaryo kay magurang. At daw ngayon dahil na nagkakasurugo ang mga aki ngunyan. Pigapod mo ngayon dahil nagsisirimbag. Opo, halat muna. Halat muna po. Natatahalat muna. Taho to, nakatutok sa Yes. Anong pigihiling niyang ito. So mas para sa iya, mas importante ito kikan apod na ini masugo man sa ngayon ina kong ini kaya halat mo na. O kung minsan na inadadangog na sulat ang duwang talinga. Iyo po. May pansulat diyan. Iba ang pigdadangog ninda. Paano madangog o boses kang kang ina. So iyan ang mga sabitang unethical use kan mga gamit na ini na minaraot kan sa diri asin an panginot na naapektaran ang pamilya. So,
dahil na kitang panahon na magpanghaji na sarabay. Aram tayo na the beautiful dictum of the Holy Rosary, iyo na dinakulaan ta, as in turuong tagabos. A family that prays together stays together. So totoo yan. Dahil yan matatawadan. A family that prays together. Nagpaparangajing sarabay. Magkakaburunyog iyan. Kaya ngunyan, in relasyon duman sa hapot na sabi ko masisimbagan iyang kaining punto tangunyan, natata nag-iiriwal itong mga pamilya dahil kandaga o dahil kang pagsadiri, dahil ta ito na sanaan tinutukan ninda, dahil na hiniling subalor kan pamilya, na kung kita namumuhay sa pagtubod, ang hustisya ning mahal na Diyos mangingibabaw sa tuya. Alagad tabino ta santa ang pagtubod, kisay hustisya sa tuyang susunodon. Ang hustisyang makatawo, bako na hustisya susug sa akatanusan ning mahal na Diyos. Kaya ngunyan, pangapudan ang jubileo na magbalik kita sa mahal na Diyos. Iyon ang bottom line. Ang jubileo minaapod sa tuya sa konversyon. Na bumalik ita sa mahal na Diyos, tangani na ang karahayan kan mahal na Diyos, iyo ang mangibabaw sa satuya kapos. So, iyo iyan ang mga linalabanan kan jubileo. Asin sa paglaban na ini kan jubileo, kan mga puntong ini na minaraot kan pagkatawo nin lambang saro, minaulag man kan pamilya, natural kon ulag ang pamilya, ulag ang simbahan, ulag ang banwaan. An jubileo minaagyat sa tuya sa simpleng estilo ning buhay. Iyon ang tinatawan ning doon ni Papa Francisco na ang jubileo lugod pa man magdulo-dulo sa tuya pasiring sa a simple lifestyle. Asin ang magayunon kaining imahen, ang magayunon kaining ladawan na pighira sa tuya ni Papa Francisco. Itong nakaaging pandemic. So dahil tayan malilingwan, iyo nagaro ito ang yung pinakadakulang nightmare na nangyayari sa tuyang. Grabe baga pong pangyayari Mons Chris duman. Dahil man sa tuyang kinaugma. Yes. Pero sa hiling mo po Mons Chris, kang panahon ng COVID, pero duman sa naon ng bitan po na napahingaloan sa kapalibutan, so buhay-buhay baga kang tao naging simple po. Sa hiling mo po Mons Chris, may dakulang impact ito sa buhay ta bilang mga paratubod. Yun ang iyan ang anong pintawan ni Papa Francisco ning Papa Francisco ning Duro, na minsan nga ni ito madiklumo na pangyayari sa tuyang buhay, alaga nakwalat sa tuya ning magayon na leksyon na dapat niya itong tungkusan. Iyon ang punto ni Papa Francisco. Nabako ta, nagpapasalamat kita ta nag-COVID, nadakul na nagadan. Bako iyan ta ipagpasalamat ta iyan. Kundi nagpapasalamat kita na itong madiklum na pangyayari sa satuyang buhay sa bilog na kinaban, nagwalat ning konkretong leksyon na dapat niyato na manukdan. Asin iyan, naging simple sa satuyang buhay. Simple dahilan ta sa mga makapangyarihan, sa mga mapipira kon digdi sa ibabaw ning kinaaban, dahil mang kinahaman so sa indang mga kapangyarihan, so sa indang mga material na kayamanan. Nata, may kwarta ka, dahil ka mang kimabakal. Yes. Dahil ka mang kimadumanan, dahil tindahan. Sarado. may kwarta ka, dahil ka mang magamit sa pagbiyahe. Nata, dahil mang biyahe. So, ito naggibukan sa tuyang buhay na simple. Gusto kong bago magpadagos, go ahead po, Mons. pasahong partner ang magayuno na sinabi ni Papa Francisco. Sige po, Ini ang Mons. ini ang pagka-quote ko kan sinabi niya. Sabi ni Papa Francisco sa sayang mensahe na ginibukan September 1, 2020. Yun so kasagsagan kang COVID. Okay, opo. Ang sabi niya, nahiling na niyato kung paano makakabawi ang kinaban kan ini sa tong pinahingaluan. So punto iyang kang jubileo. Okay? Padagos kita. Naging malinig ang duros
naglinaw ang mga tubig, asin nagbaralik sa dating lugar ang mga pinaghihidaw niya tong mga hayop. Iyo baga, nangyari ni Gabos, ining sinabi ni Papa Francisco. So, enot, nahiling daan niya to Gabos kung paano nakabawi so daga. Nakanapahimaluan. Narumduman ko, nag-uso sa mga arapod mga plantitos. Yes. Nagtaranong sa tao. So, nagkaigong mga gulayon for a very short time. Minsan yaon kita sa kasagsagang kang COVID, yaon igwa kitang mga greens. Bako sa nagturubo sa tuyang mga mga gulayon o kaya kung ano pang pagkakan. Igwa bagang mga pantries, naghirirasan. Tama. Pigdadaran ko kung ano gusto tang ihira sa kapwa dahil na iyo iniansa kong nabaro-baro. Yes, opo. Magayon naladawan ning pagkamagturugan. And free lang na makakakuaduman Mons Chris, so sarong tao na nangangaipon na daining bayad o ano maning katukal. Exactly. So, an agyat sa tuya, natatada yan magibo, natatamaghalat kitang magka-COVID, nagibuhon ano bagay na ini. Naminuklat na kita sa magayuno na realidad. Iyon ang punto ni Papa Francisco. Nalugod pa man tungkol sa leksyon kang COVID-19 na minsan gulpiyon kitang mahal sa buhay na nawara sa tuya, alagad nagwalat man sa tuya kisarong konkretong memorya na dapat pangarugan kan lakaw kan sa tuyang buhay na dai kita maging maurihon. Okay? Na ang gabos na bagay pwedeng paghirarasan asin minapagian kang ano man na problema niya to sa buhay. Gabos kita ka ito kidit, gabos kita hadit, gabos kita may takot. Alagad, nababawasan ang gabos na inita nahiling tanayaon. Nagkakasararo kita na talagang namatian ta sa tuyang pagkamagtaraid naman, ha? Being neighbors. Okay? Tatara mo bagang neighbor, duwang klase. Itong katuod, asin itong kataid. Ayun. Okay. Katuod, kataid. Neighbors sa English. Ngunyan, kung minsan sa dalagang kang pagkabuhay, itong kataid mo mismo, immediate neighbor, bako mong katuod. So, iyan an kontradiksyon. Nalugod pa man, magkitang magturugang. Asin ini pinamati sa tuya durante kan panahoning pagtios darakan pandemya na bako man palan na esensyal nakasurvive kita nayaong kita sa tuyang harong dai kita nagpara ralakaw kung ano asin ibinalik so dignidad ibinalik so valor kan pamilya sa lambang sa tuya iyon ang kagayunan kang ang pangyayaring ito. Nanagi naman kitang family-centered. Asin, kita nagparangaji bilang pamilya. Dahil kita makaduman sa simbahan, tasararado simbahan. Limitado. Yaong mga online, yes, mga virtual masses, yaong sarabay sa pamilya. Tangani, girumdum sa tuya na ini ang tunay na simbahan. Minapoon yan sa harong. Kaya ngunya, natapos na itong pandemya, salamat sa mahal na Diyos, libre na naman kita. Lugod pa man, daita na pagbalikan itong mga kinurihirana kan panahon na mga salang dalagan kan sa tung buhay. Yes, okay. Natawang kita ning magayo na ihemplo, iyon na iyan ang ipadagos na. Ito po Mons Chris na naokodan so leksyon siguro magayon ba na siguro actually ngunya mo dako laon na challenge sa toya kung paano ta ito mamamantener, di ba? So paghira, so pagtaoning daing katukal and so pagrumdum sa kapwa mismo. And then an overall yung aning sabi imbitaran sa kan jubileo, simplicidad kang pagkabuhay. Naging simple sa tuyang buhay for a very short time. Alagad peaceful kita. Minsan very simple so dalagan kan sa tuyang buhay. Yes. So, magayon ining reaction kang sa tuyang parantabay. Sabi ni Maria Victoria Miranda, iyo po kang panahon kang COVID, nakaukod sa mga makuapo ko mag-lead kang Holy Rosary, buda kang mga gibos sa harong.
Wow. Thank you Victoria sa paghiras. So ini sarong pagpahayag na totoo nangyari talaga itong sa tong pinag-urulayan. Nangyari talaga itong mga punto na sinabi ni Papa Francisco. Kita mismo mapatutuo. Nakanood mga sa mga aki, nagtarabang kan trabaho sa harong. So during the time dai kita napurisaw kan kung ano-anong mga platform sa social media, dai kita napurisaw kan kung ano-anong mga hihilingon sa satuyang cellphones. So gabos kita nagtutok sa value kang buhay ning lambang saro na halos sa tuya na poprotect ang buhay kan lambang saro. Maingat kita gabos asin so concern tabako sa nang para sa sadiri kundi para sa satuyang kapwa. So iyan ang espiritu kan hubileo na dapat mangibabaw sa tuya gabos. Okay po. Sige. Amons magkamiguan sa kita ni nagkapipirang minutos. Ano po an sa imong ultimong punto? Digdi po manunungod sa mga piglabanan kang hubileo asin po ang padagos na pangapudan sa satoy akang selebrasyon. Okay. Gusto kong bumalik girare duman sa tulong punto. Na bako na literal ang pagsabota kung ano ining karakter o pinatutugmadan kan Jubilee year kan panahon. During the olden times, sa daan natipan, sa kultura kan mga Hudyo, sa mga early years kan simbahan. So, enot na sa tuyang pahingaluan ang kinakban. Pahingaluan na diin niya to pag-aprobitsaran na maubos ang anuman na itinataw kaining karahayan sa sato. Because the earth can be exhausted in itself. Okay? So, nauubos dahil sa kung ano-anong mga kamauutan ta. Okay? Sige, gulpikan sa tuyang mga pangangaipo, mga angkadaklan, mga invented needs sana. So, ngunyan, ada itamang kaipuhan, ano ang resulta, itatapok na sana. Ibaga yan pangit na nangyayari ngunyan. We have adapted this ining inaapod na throwaway culture. Tapok duman kaya tambakan sa tuyang basura because we keep on inventing needs na daiman talaga diyan. Kaya iyan pahingaluan ta ang kinakban, pahingaluan taan sa tuyang buhay kan mga bagay na bako man na esensyal, idinadagdag ka sana sa kasibutan niya to. Ikadua, na makanood kita magpatawad. So bako sana itong suutang, kundi pagpatawad sa gabos na tugang. Gabos man kita imperfecto, gabos man kita may naginibong karatan. Kung kita nakakahagad ning tawad asin gusto kitang patawadon, dapat kita enot na magpatawad sa satuyang kapwa. Asin ikatulo na italingkastan sa tuyang mga sadiri sa anuman na mga idolo kan sa tuyang pagkabuhay ngunyan. Nalugod pa man ang magitang idolo, bako konsisay na national celebrity, bako konsisay na basketballista, bako konsisay na Miss Universe, bako konsisay na artista, kundi si Jesus nakagurangnan. Tasya sana ang ladawan ning tunay na katuninongan, tunay na kaugmahan, ladawan kan tunay na buhay. So, ngunyan sa tulong bagay na ini, lugod pa man sa tuyang celebraron, ang hubileo, magilugod ining mabunga para sa tuya gabos. Kaya ang hubileo inaapod na mabalaog na taon. It is a year of grace. Dahil taan mahal na Diyos, yaon pinabubulos para sa tuya, ang gabos na biyaya para sa tuyang kaugmahan. Okay, thank you so much po, Mons Chris. Si Gerald Aranya, good PM po, Ma'am John and Mons Chris. Yes po, thank you so much da po, Mons, sa magayon na mensahe asin paghiras ngunya na pagkahapon. Good afternoon muna kay Emilia Dalit Badillo, asin kay Edison Morga, asin sa iba pa po na nakatutok. Anyway, may saro digdi po, Mons, na pahabol na text. Siguro mabagsak ini duman sa pamilya. Sabi kaya po kan texter ta, kung kasabay man da po, Mons, duman sa pangapudan yung mga
ang term niya kaya is masusungit na mga nagsiserbi daw po sa simbahan. Especially daw po once the oldies. Okay. So, daay na kita puntiro kung sisay. Alagad, general, kasabay iyan sa pangapudan. Tasabi ko baga kasubago, ang bottom line, ang jubileo, ang jubilee year, pangapudan sa conversion. Okay? Alagad ang conversion, minapo, pirming sako. Okay? It begins in me. It begins in each one of us. So bago kita magturo kung sisay, so dapat magkaigwan ng konversyon, aputuntang sa tuyang sadiri. Kung kita minasimbag sa pangapudan kang konversyon na yan. Tama, oo. Especially ngunyan po mons opportunity man ini sa tuya para mag-start kita kang sa tuyang formation. Kung lalo na kung yaon sa community na nagsiserbi po sa simbahan. Mons, thank you so much po sa imong paghiras. Magayon naman po sa tuyang naging programa ngunyan na pagkahapon. And maibahan naman kita sa masunod na Biyernes. 14, Valentine's po pala mons sa masunod na edition kang programa ta. Ay, perte ha. So, let's have a date with Jesus. Yes, tama po yan. Okay, so salamat po sa mga nakatutok, ang mga rayaon na sa Indang Harong, and of course, ang mga manlain na parokya po digdi sa Diocese kang Legazpi, siring man ang mga rayaon po sa Chancery. Good afternoon po sa Indo. And nakaibata sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asin igwa kay taning mga yung mga nagdi-training yan from Cat College, OGTs, Dande, Melgar, Braille, Allen, and Santor. And nakaibata man si Sharomi Leron. Ini po si Johnny Matthew Balyaran. Tinini si Monsignor Chris Bernardi Jr. Kami po minapaabot, nindakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdi sa DZGB. Always number 1. Always at your service.